Terus, terus, terus. Menu nang cuma balik. Anggén titiang nglipura manah, Gusti Patih. Ah, ci nglipura manah. Inggih. Ah, besok ci sing ngomong aja. Mau bayah malu. Bener sing ada bayah. Ngayah kawan. Oh, ngayah kawan. Gimana bener? Bener kuliah di gedung gedé lah. Jadi kayak Au. Terus, terus. Iya. Ya. Puang tan gelis kasép, kok turi lampah kita. Awingking, awingking kok kita. Ini kan, ini kan dari Gusti Patih. Ini, ini, mana kan waktu ini saya tuh. Dulu Semarang. Bang sing honor kan gua anjir. Honor dari. Dulu. Tapi sih gedé benehné beneh, gedé sak, nanti gedé. Sing mungkin Gusti Patih gedé, ati sing cakep. Oh, ulian kumisné sing kita mancang. Nah. Wah, doang. Maksud sing ini lagi beneh pelang-pelang sih. Ini nama sini, Bel. Ih. Terus, ampun, ampun, ampun. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Kajeng punapa kita semeng maupun paparek maring Karang Kapatihan Braga? Nah, Paman, Paman ajak kedulu. Nang ugiane Paman aja tangkil bukone jani, lan, lan, atur, atur, Paman. Ugra. Madaging sayuwakti kanti pangandikan Palungguh Gusti Patih. Semeng sakadi mangkin titiang nangkilin angan Gusti ngatur ningayang kawéntenan jagate pamekas niki ring panulisan tan surut-surut kening kapiyaparan. Jagat panulis rogena sama karo ceraga. Aduh, sakadi panulis. Uli tingkahipun sekawan manung minangkadi sutan sesuunan niki. Wiastu prasida lantar sampun kamulihan. Dadosipun sumanggulan piranti ring kawéntenan. Oh, sangkaning laksanan sira sumambang sama karo ceraga. Inggih. Wih. Jagat Kumakerwa. Inggih, inggih. Wih, ruasana tangian begitu. Luwih gedé ketiben minyak yuti ngulun. Risam Patih maring jagat. Panulisan. Inggih, pinaka taping wija. Wenang ing ulun Pramabéla maring petak jana jana. Inggih, patut pisan. Awas Gusti Patih. Yang samangkana kita kadang pun apa? Tumut, kita tumut. Titiang pinaka parekan, parekan wantah paek titiang wantah sairing rika wénten Palungguh Gusti Patih. Rumujuk maring wisman sira Ki Sumamang. Mangkin mrika bunga. Sumamang. Nggih, durus. Ya, samangkana duri lampah. Nggih. Adi mliner di ini kan terus. Kamang ini kan Patih Asam Urat to. Oh, nyak Patih Asam Urat. Iya. Kenal Patih berdua. Sampun guna siapa? Harus sut. Sut aja ngelawang isi ngomong satu. Sampun ngelun-ngelun nang yang meneng sing ngerti bener-bener. Tetapi Gusti Patih. Bener masih sing ngerti. Pasti mau bener. Sing dadi sing mau bener. Mecang sing dadi. Iya. Ya. Men bener kékén. Bener. Men Gusti Patih. Yang piring bener mangkin. Gusti Patih, yang kamu Gusti Patih. Ya, dadi, baru dari orang bener. Tahu? Wih. Digelis sampun maring kanang catus patau, catus. Oh, iya, catus patau nika. Jeraga? Ya. Barengan suara nika asu. Aduh, munyi cicing. Maring kanang ati, Jeraga. Niki satu paling jebos dan kuning. Ayo, kita. Bawa satu. Sabda liak gelar, Jeraga. Sabda liak gelar. Itu tingkat pengliakan ya, Nek. Ada anu madan pengliakan barak. Ada pengliakan bulan. Bulan. Ada liak pemamoran. Pemamoran. Ada liak bunga. Liak bunga. Ada liak sari. Liak sari. Kok gitu yang kegelar ya? Itu semua. Nanging ing ulun juga sampun. Saiko maring ayaknya. Nggih. Ing ulun juga ngelah masih kegelaran ada madan. Tapi Sabda sané madan sabda. Sabda. Gegerengan maring jagat. Sabda. Sangkala ini, suba. Wong ngiwa harus lawan menji pengiwa. Oh, kénten. Yén ada nak ngiwa lawan menji pencak silat, sinah pencak apa kalah, Paman. Kénten ini. Jani bener, jani ngelarang masih ané madan pengiwa. Pengiwa. Wong kabeh ben saksiat. Oh, sapunika. Nggih. Jeraga. Ya. Amet di kanang saduara, Jeraga. Nggih. Wih. Sumamang poingan ika. Sumamang. Wih. Ngobar-ngobar geni nu cakep. Pesu api. Tonton juga maring wisman sira Sumamang cakep. Punapa ini? Anu taru kemar maring arep wisman sira. Wénten ngunyang kayu kemar. Benar. Wah, lawaning kepuh. Iya, terus, Jeraga. Iya. Maring bantaran wisman sira Sumamang. Anu batokin manusa kabeh, Jeraga. Tengkorak lemo. Jeraga. Ya. Saduarane ulun. Sa. Durung ning ulun bipraya rumuju maring sira Wisman. Oh, Suwaman. Enak kita rumasa rumuhun. Oh, titiang rumuhun. Ah, periksa. Sakit. Oke, tuang. Gusti Patih. Gusti Patih. Kéngkén. Adi ampun, ampun. Oh, belik itu. Hati-hati dia pakai ngungging. Oh, besi mah ya. Belik. Lumut kan? Belik, belik, kain, kain. Oh, kain. Tapi gua kan sudah pakai helm. Sing kéngkén, bener di sakit ulung sing. Ulung sing kéngkén. Hah? Kang kamu ngelinung kumis. Adah. Yang lu kan bedungkat bangkiang aja bener, gendak pasang bener, ya nah, kancuk. Yo, itu mau di anu leksi kanang wis nani suara. Ingulun wit. Sing dadi sing mau ulun. Bener, baru tadi. Ayam apa? Buat umahné, mungkin sedang kerja bakti. Nah, dia langsung lebat umahnya. Oh, mun dia uli betén, mungkin ada mata nelik. Oh, ya, nelik. Mata nelik lah ya. Wih, nanti raksasa ya. Mirip, sing mesti wani masjid. Oh, si sing pedas. Sopir udah ngecek. Ah, sopir paman, jadi. Pokoknya mantas. Ini pengasuh cicing. Oh, bosnya besu, ya, besu. Ada apa? Ipun sampun nunggalan cari, matanipun rot-rot, loh, layakipun sampun lendek, leget tapi wastane. Nggih. Besu api layah ya. Nggih, sapunika. Nggih. Punapi? Punapi, Gusti, Gusti? Ya, pules, kewala, ya, melih. Nggih, sapunika mrah. Ini apa sih? Sih, sih. Nah, kenten, kenten. Aduh, Pak. Iya, tadi. Ayo, silakan, itu juga belajar. Ri sampun rengo satur cerakaning ulun. Nggih. Rodo Yukti Rakyat Anapati. Nika ning ulun kabaos kasatrianing utama. Jengah, jengah, ah. Langsung pocol kesenguh kesatria ternyata getap. Getap. Nyene getap. Ate. Ah. Mangkin Gusti Patih nika. Kemudian iya aja meyekan musuhnya lawan. Halus pemanasan, halus karo sepak bola. Itu tunjel naga dia, Bapak. Mati juga. Sing mana, sing mana diesel. Jago. Yang sama kano ing ulun bipraya angamet saduarane ulun. Nanging kita yang dia yo. Inggih, titiang sampun sayaga Gusti Patih. Raksasa.